Auf jeden Fall sitzen mer jetzt im Finstern. Wo hammer denn e Fackel? Spruchrolle. Trank. Die Runen des Wassers. Kimmt die druff, oder? Bleibt die do. Bleibt do, anscheinend. Okay, dann hammer aa noch ein Goblin-Skelett. Jetzt speichern mer lieber mol do draußen. Weil mit dem könne mer uns eigentlich net anlegen. Aber jetzt war's weg, ne, oder? Kimmt des außer? Ach, do hammer noch mehr. Hammer denn vielleicht en Zauber? Jetzt springt es do rum. Bleib bloß unten. So, Feuerball, Drachensnapper. Bringt der was? Der is gut, oder? Der schaut gut aus. Der kann sich mit denen anlegen. Hoff ich zumindest. Und der is aa heraus. Ganz gut, des war der erste. Der zweite. Schnappt an! Guter Snapper. Ganz gut, jetzt sitzen mer allerdings im Finstern. So, wo war denn unsere Fackel? Do liegt's. Okay, wie lang bleibt der? Ja, hat sich schon erledigt mit dem Snapper. Leider halten die net lang, aber es is dann sehr hilfreich. Na ja, zumindest hat er noch Fleisch dabei. Es gibt noch mehr von denen. Ich mag gar net einigeh. Ich seh gar nix. Ach, do hinten springt er rum. Wollen mer uns nochmal so en Snapper beschwören? Oder hammer? Ach, den hammer nur einmal gehabt. Ja, dann nehmen mer halt en Eisgolem. Das geht ja genauso, oder? Weg is er. So, hammer denn noch mehr Gegner? Zombies. Da kann er raufe. Oh ja, awwer vii. Schick die. Oh, jetzt is, glaab ich, widder zusammengebroche. Was war das? So, mir haben noch Goblin-Skelette, die kenne mer aa noch beschwören. Das Gute is, mir kriegen ja die EP. Das is ganz gut, nämlich. So, jetzt brauchen mer Mana. Gut. So, auf. Widder dem her oder bringen sie's um? Ach so. Ach so, das schafft die. Oder nit? Der schafft die also nit. Das heißt, mir müssen selber Hand anlegen. Obwohl, die sind da unten. Feuerpfeil. Wie kommen denn jetzt oben? Die treffen mer doch gar nit, oder? So, der war verschossen. Ja. Ich tät sagen, losse mer's. Wenn se eh da unten sind, dann werden se wahrscheinlich nimmer uffakommen. Außer sie haben Klettern gelernt. Untoter Wächter, der hat Steintafel der Lebensenergie. Da haben mer aa e Steintafel. Jetzt hoff ich doch, es kommen keine Monster mehr. Wir haben nämlich keine. Allzu großen Zauber dabei. Was haben mer eigentlich suchen müssen? Der wollt doch. Ein Paket mit Steinplatten. Was denn für ein Paket? Haben mer das schon? Ach so, das haben mer schon. Okay, dann können mer schon wieder außigehen. Und das an Lance bringen. Nichts zu holen. Hätt ja sein können, dass ein Golem-Herz dabei ist, wo sehr wertvoll ist. Halt, wo geht's denn da ussi? Ja, jetzt bringen mer an Lance also die Dinger, des Paket, und dann werren mer an Nefarius die Ornamente bringen und dann kann's eigentlich aufgehen zur annern Seit nochmal. Außer uns bringen die Warane davor um. Und es wird eh schon wieder Nacht. Gut, dann gehen mer eh glei awwe. War das davor aa schon beleuchtet? Letztes Mal hat alles so finster ausgeschaut. Na ja. So, wo sind jetzt die Herren? Okay, da ist der Lance. Was ist hiermit? Du hast dich da reingetraut? Sicher doch. Okay. Pass auf dich auf, aber immer doch. So, wir haben aa noch e paar Steinplatten, die werren mer glei mal anwenden. Und zwar Irrlicht trainieren. Schaut mächtig aus. Und dann haben mer Lebensenergie. Gut. Jetzt wollen mer mal zu Nefarius schauen. Denn der turnt da hinten rum. Sind mer jetzt verkehrt abboggen? Na. Ja, der steht ja hinten rum, mein ich. Genau, das ist er. So, Nefarius, wir haben die Ornamente. Wegen der fehlenden Ornamente. Ja? Ich hab sie gefunden. Das ist großartig. Jetzt habe ich sie alle. Jetzt müssen wir sie nur noch zusammenfügen. Wir müssen mit vereinten Kräften wirken, um das Ornament wieder zu einem Ring zusammenzufügen. Hier, ich kann dir für deine Mühen einige Goldmünzen geben. Folge mir. Folge mir? Wohin denn? Ich glaub, mit dem Portal wird es noch was Längers. Wenn mer das erst zusammenfügen müssen, dann dauert das noch e bissel. Ach, der braucht doch so lang, bis mer wieder da drüben sind.